Nov yog ib lub suab uas hais tuaj mus txhawb cov tub kawm ntxhais kawm txhua txhua tus nyob thoob rau lub qab ntuj ntawm no. Xyoo no peb kawm tiav lawm, ces nyias yuav mus nrhiav nyias lub hom phiaj rau li nyias tau npaj tseg. Nyias yuav mus nrhiav mus pib nyias lub neej raws li nyias tus npau suav. Tus phooj ywg, nyob zoo li ntawm koj ne, koj lub hom phiaj, koj npaj tau dab tsi xwb, thiab koj tus npau suav nyob rau hauv koj lub ntsiab muag, lub neej los yog pem suav, hnub no yog yam dab tsi? Hnub no ces nws tsis muaj lawm, kaj ntug tag kis ntshe peb yuav sib ncaim ib leeg yuav mus nyob ib qho. Ntshe kuv yuav nco nco nej, yuav nco tej chaw uas peb ib txwm noj mov ua ke, yuav nco tej kev uas peb ib txwm taug kawm ntaub kawm ntawv nruab hnub hmo ntuj, yuav nco tej chaw uas peb ib txwm zaum sib tham, yuav nco lub rooj uas wb ib txwm sau ntawv ua ke, yuav nco koj lub suab luag ntxhi, yuav nco koj, ntshe yuav nco nco koj mus kom ntev ntev heev li os. Hnub no peb kawm tiav lawm ces ntshe nyob zoo li tus phooj ywg ntawm koj ne, ntshe koj muaj lub hom phiaj zoo, ces koj yuav mus caum cuag koj tus npau suav. Ho nyob zoo li ntawm kuv ces kuv yug los yog neeg txom nyem, kuv yug los yog ib tug neeg uas tsis muaj txoj moo, ces ntshe kuv lub neej yuav caum tsis cuag luag. Txawm kuv yuav kawm los txog txij no los kuv yuav mus tsis tau rov tom ntej lawm. Tus phooj ywg, nyob ntawm koj ne, koj lub hom phiaj yog dab tsi? Ho nyob zoo li ntawm kuv ces kuv txoj kev kawm ntawm no nws pab tsis tau rau kuv li, vim kuv yog neeg txom nyem tsis muaj nyiaj tsis muaj txiaj pab, es kuv txoj kev kawm thiaj li mus tsis tau. Txij hnub uas kuv kawm ntawv tiav los txog niaj hnub no ces kuv lub hom phiaj ces tsuas yog mus ua liaj ua teb, kuv lub hom phiaj ces tsuas yog mus twm tshav twm nag xwb. Tsam kuv yuav nco nej ua luaj os cov phooj ywg uas peb ib txwm nyob ua ke. Hnub no nej mus nrhiav tau nej lub hom phiaj zoo li cas lawm? Nej mus pib nej lub neej zoo li cas lawm? Nej mus caum cuag nej tus npau suav, nej mus txog qhov twg lawm os? Los yog nej mus ua ib lub neej tu siab rau nej tiam ntawd, rau qhov uas nej niam nej txiv tsis muaj nyiaj muaj txiaj pab rau nej mus kawm ntaub kawm ntawv zoo ib yam li kuv thiab no. Tu siab kawg qhov uas peb yug los ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no, peb txhua tus tsis paub hais tias xyov txoj moo yuav zoo li cas. Peb tsuas paub hais tias hnub no uas peb tseem muaj txoj sia nyob ces peb tsuas mus tom hauv ntej lawm xwb. Tab sis mas peb tsis paub hais tias yam dab tsi uas tseem nyob rau tom hauv ntej. Ntau zaug peb txoj kev kawm, thaum peb tseem kawm ntawv peb muaj lub hom phiaj, ib hnub peb yuav mus kom txog, tiam sis ntau zaug nws kuj muaj ntau yam los tshuam tshuam ua rau peb mus tsis txog peb tus npau suav ntawd, kuj ua rau peb tag kev cia siab rau peb txoj kev yug los ua neej, kuj ua rau peb tag cia siab rau peb txoj hmoo uas peb yug los ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Tab sis tus phooj ywg, kuv thov qhia rau koj hais tias, hnub no txawm koj mus tsis txog koj tus npau suav uas koj ib txwm muaj puag thaum yau los, hnub no koj mus tsis txog koj txoj kev cia siab uas koj ib txwm npaj tseg, tab sis hnub no nws tseem muaj lub sij hawm, lossis hnub no nws tseem muaj lub caij nyoog rau koj los xaiv koj yuav pib dua. Yog thaum koj tseem muaj txoj sia nyob, koj tsis tau tag txoj sia nyob rau hauv lub ntiaj teb no ces txhais tau hais tias nws tseem muaj lub hom phiaj rau koj yuav xaiv mus lawm yav tom ntej.